mono umurikeito Frida Kerubo ase oroboti oruro ikiranu ritke muri okamagega yo murai wense Dr. William Samoei Ruto okumerana nababwatani aokorwa ase sector yechipesa ase abeteka gukwanira igoro ya makabeso nabaigo ekerango yechipesa chiri abananchi bagwakanwa ekero wono bagusaba amakabesa nabono nigo igatia abananchi korwa ase county ya Nyamira babiri bawesokia nakobwatuka ebirengerero byabo asikeria barokanire bakogokere getambukire kyo nhatabuna abananchi bali bokonyora waise nigo barabe bagokonyeka kigima muri kitukorwa se county ya Nyamira Job Mangi na Manki Umurai wense Dr. William Ruto nigo arebirundo goikerania chiira alierete abakenya ase chikampeni chobo choli obonene bwo mwakoyo abamenyi be county ya Nyamira mbarua ebirengerero byabo igoro yegetambukire gyokorusia egati abakenya CRB nagokeya ekerengo gyogusaba fuliza igotogogete togukoiriria ata aseng'enchonga CRP amaene nabange konyotwa asireiro lakini otokonyire aseng'encho gopungusa chibesanke togogete nonye fulisa amaene bunanje nimbwate na igure buya aseng'encha atebirenga ntonyare koba togopunguserwe garama CRP ye egochigochaga gwansire tarike ya magochigotorusio yo mutinyo yo 10 engane ye yatogogeti mono kiagera abantu twatingiru CRP ne bibese bike iga abantu konya tobwato boroni be chiribusano kwa makonya gwatingiru tobwatia soko yanira yani ugochigusabana wakaruni muno gwata kuraka neyo na ndo ugochigwakana kwa magote gunande nchiro chindo bwenete komenta o makorusiwo asabande bateba egecambukire keiretwe asefuliza ngechiko baruseria omosigo konyora obachandire ase yakora tenengi yoko keani rate ya fuliza enengi yanja atokonya sana abakenya bali barasekerengo gyanse mbase migobono koira egecambukire gyo kabesa nagotumeka chibesa ekyo asokwe yagacha monyare kwe basuko bol chironi monyare chije ko bakonya chije ndonyare kusaba bakabaitu chibesa nyane kwegendereza matuka mangi abakenya babwate amakabesa mbasabo bwakana asobwango mbachikomentwa ase CRB 9 akinande ngo basabanga bali togo chikoimo kichironi echi tochigotema gwakana nande ntuchikonyaranga gotiga ntuakana egekoera imoroja ase mwaba kobera CRP korusigwota igento kerera isi konyora twachandikire twabekiru CRP amatuko tigatema twakanire kurwa ase county ya Nyamira Ginko reporteria Ndizi TV Job Mangi.